Vagayi ro va vudza ra ri hayi enemisi yo vuya va xi ri Vakwihi, enemisi yo vakwihi, fa va khoma- khoma va gayi swin'we. Va khoma hi va tshika. Ro va vudza Va ra ri ha kwakwihi ri sweswiwani? vuya yo no vuya Vakwihi, enemisi. himpela va byelile Va ku gayi va kwihi, va kwihi, va khoma hi va tshika sweswiwani. Vagayi va xi ri enemisi yo fa enemisi yo vuya Two Enemies Production. yo fela gayi leyi. Va to felela gayi na. Bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi, bakuphi labafunana nathi, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi, bakuphi bobani bangaki bathini bakhuluma bathini bahlema bayaloma kanza banamateni wathi babest ngenhlitiyo letimbi ngilahlele ehlathini njengetimi. I'm too deep njengesitiba wena wesithepha. Don't mess with the chest, ngiyakuthepha njengethipari rabeshe ngiyachitha kudisa mina otosabana la nkakhe khona. Try it makhola ngekubona njengaThomas nako sengijekele ngiyanishiya phasi njengelifenyele ntwana ngenifele nifele ndrama ngathi ngigele. Hey kholo makakholo ncephese kose yefile ngiyakuphekela jok enemese kuweliphilisi ene iyakudumisa real gangster maphutha wakho longesa ntwana ngiyakakisa this game ngiyajayivisa. Bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi, bakuphi labafunana nathi, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi. This game ngiyakakisa ama-haters ngiyaphathisa not say ngiyakwatshisa njengesiso ngiyagijimisa shifta ngiyashisa njengelanga shake kukwiglasi pass two enemies iphethe kasi manje dume ndlula inkani two phakeme nangufakazi la kusemzansi kuphila tata hlukumeta everyone njengemkhuhlwane ah kuthek uhlema ngabogele laba ubreak ungakadli two phakeme nangufakazi uthi ublasa udume ngana ngitshele kahle mina ngihlukubete kastak ngibulale style sakho manje ngikwata nginikhipha namakwadi ngichithe ingadi 'cause you already know ngiphethe thugani too much twane mane kancane ngiphethe sibani danger danger. Bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi, bakuphi labafunana nathi, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi batodisana nathi, bakuphi labafunana nathi, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi two enemies ifile, bakuphi bathi two enemies iphelile, bakuphi bathi two enemies nathi, bakuphi bakuphi ha bakuphi. Yo, Two Enemies Production. Yo phela man.